person wan marry put for house? Nobody go marry Ijore. Ijore don marry four times. He no stay anyone for inside. Who wan come marry Ijore? Talk to us. Ah, wa be Ijore. Nobody go fit carry Ijore. Nobody, nobody. Toto me no get womb. I wan play am. I wan play am. Okay. Abeg, make dem tower tap. Make three people tower tap, abeg. Make three people tower tap. Only three out of 120, make three tower tap. I know they say, even though they no put love, even though they no put rose, I want see three people wey tower tap. If una see put love, if una see put love, God go bless una. If una put rose, God go bless una. But I want make three people tower tap. Only three people. We are not playing here. We are exposing the evil in our society to people, for people to wise. Say no get wetin you wan dey use marriage dey do. You no get wetin you wan use. Ogun ogbe Ijore. Ogun oba okin ade you ewe. Ijore, Ogun oba ode you ewe Ijore. Ah, wa be Ijore wa o ogien do. Ah, wa be Ijore wa. The marriage dey do. So you no need to advise una wey dey for marriage house. If person fit tell una say you no get wetin marriage dey take marriage dey do, you come dey advise una wey get man and woman for house. Una be foolish people. Una be foolish women. Ijore me don miss road. Ijore don miss road tey tey, like 20 years ago. Ijore don miss road. All those people, see all those Ijore puppies, still dey follow am dey go. Abeg, where? Ijore, you use your mouth take talk am say you no get wetin you dey use marriage take dey do. If abo lelu Ijore. No. If abota or lelu Ijore. Now, wey say you no get wetin dey take marriage dey do, go see go dey advise woman wey dey for marriage house. Oh, man, Ijore, I keep better. Person like this now, wey say you no get wetin dey take marriage dey do. Now you carry your husband go give. No be to destroy you, make you no dey for husband house if you no get sense. Ijore, ripe plantain, e no dey go market two times. Ijore him. Ogun Ogbijore. Wait first, you go talk that one. That person wey come, so know wetin you wan talk. Hello. Hello. You no talk? Be like say na network. Why drop am? Why drop am immediately? Why mute am? If you don ready to talk, you go talk for there. Yes. You no mute o. Oya, talk dey go, my brother. Ijore is, we hear me for the fear Ijore. Ijore fit carry person make prick no dey work again. Ijore still know say Toto no dey work again o. I greet you, my brother. Welcome, sir. Welcome. Well done, well done. Atete abi Atiti. Atiti. I greet you. Welcome. God go bless. Abeg, I wan quickly just talk something. You hear me? Talk to us. Concerning this Iyore matter, because me, I never really get the story very well. You know, understand? Because I dey watch the woman, I dey see the program which she dey do. You know, I dey feel say maybe the woman is a very saint. Like na God send am come, make e come deliver. Like na God send am come, make e just come help some kind. Because since when I dey watch the program, I never see say, you know, e dey help people for a platform, all those kind of stuff. But I never really get his story o. Abeg, I just want make you analyze the story for me small. Make I just still catch up. Okay. Abeg. Okay. Only one thing I will tell you. As in 18 local government, they just swear for am. Wait, one ask one question. Wait, one ask one question. My brother, since wey dem born you, you don ever see woman wey dem dey carry her husband, wan go bury am, e carry man follow body go dey kiss for mortuary? You don ever see? No, God forbid. Awa, no, no. This woman, who dey talk to now? You person wey ask me question, dey say na awa, no? Ena, na ena, owa awa, no, na. No, no be you I dey ask question. Na the man wey dey ask me question, na dey ask. Na him dey talk to you, Epa. Na him dey talk to you now. Na him talk say na awa, no. Make you mute your side, my brother, mute your side. If you ask me question, wan tell about Ijore. No be you. Okay, he don mute his side. Na the one wey dey for ground say make mute his side. I wan tell am about Ijore. Ijore na evil. Wey dey try to tell people say him good, whereas Ijore na devil. I wan analyze Ijore for you now since you ask me question. So come again, I go dey ask you question. First question wey I don ask you now, if you fit pass am, as a man wey you be, I go ask you second question. The question wey I wan ask you, e don run. Ole, na Iyore puppies o. Owa, okata egenu ya no tani owa wa no. Ora igbo where you le. Maybe all the gbere, maybe call no. E dey for comment section, go come back. Na network. Maybe na call. I no be say you go comment section. I wanted to ask the question, you go dey for here. Say me Iyore get HIV, say me go bring the result come out. Iyore get HIV. Iyore na lesbobo wey dey lick woman kpekus. If e provoke me, the woman wey dey lick kpekus, e dey for Germany, don born for oyibo. I will draw the woman come out. Ijore na thief. Ijore na thief. Ole, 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 bole. Ijore na thief. Wetin you write for comment section, my brother, I no dey listen to wetin you write for comment section. Climb up, come ask me question. He say He say him dey call. He say him dey call. Bring her up. No, you go come. Man, I no worry, you go come. I go ask a question. Before you come, more we dey play this video. I dey cook. I no get where I dey go. I fit spend 4 hours for here before my soup done. Any question wey una wan answer, I fit answer una. I go fit answer una. Woman, when he talk am now, say he no get wetin dey take man dey do. Awere Titi. Yeah. Alpha. What guy? Wato. Obo here. We have a year, Baba. Oh, yes, wato. Go on, go on. Domo, domo, domo. Me te we have the SSA no where. I me, yes, come out with SSA ni me. Agbe wa. Ma ya ni ma ni afio na ya ma ye school. Be wa ya win na no pe wo lo na me te a o we ya the SSA no where. Ben me ye. Ne do a man se lo a man me ye. I don't need any, I want my fatherland to be sweet. That's what I need. Ah. Be wa expect e wa me na no re bi ba. So give me post is not important. I'm telling the world. It's for him to do the work. Now here you baba. It's important. Okay, yeah. E ma ta ni be hin. Wa u fi ogbe yo ni. Not to share post. Not to share post in the society. To do the major work we, because of we bring you for. That's what I need in your hand. I'm not here. Imagine me, I'm not SSA. I don't know what they say, SSA. I don't know what they call that. The most important thing, I'm telling the world now, for you to do the work that we bring you for, the work you promise us, do it for us. You will make me to proud. I want to go for my father's land because of the poverty. And in another man's land, more than 20 something years now. But if you can do the work for us, I don't need your SSA. Okpewe, I don't need your SSA. What I need is your hand. I want my people that is suffering back home to be happy. E ma ta wa ta ogbe yo vien baba. If I want campaign for you for second term, no bring money for me. I no need your money. Do the work make good for our people. Now I'm fine. Now I'm fine. The little that I did see, so e reach me to the heat. My people are suffering back down in that country. Domo, mute yourself. Domo. Mute yourself. Mute yourself. You don't answer me. I don't answer you, abi. I don't answer you now. Why mute am? Riono Baba, we say domo. Okay, bro. Okay, if you come down now. Okay, now. Go on. Talk to us, my brother. You want to talk just now before I play am. Talk to us before we start to talk. A guy no re ba em no. Okay, okay, do okay, okay, I'm with my very no self the jury. I see. I see. We no dey leave Ijore o. One draw, one draw, one polo, one polo Ijore. Ijore dey cry for that video for that side. Dey cry when I go watch, dey cry for that side. I dey shout gbogbo. Ijore never see anything o. Women dey come. Ijore dey, as in Ijore don spend 20 something years for abroad. Abi the time he want take comot for house, e be like say they never born me. But na now we come. We dey come for Edo. Na we don come. We don come for Ijore. But that man wey come ask me question just now, he don comot to all Ijore. I go dey tell you Ijore history. I no dey put lie for head. If you say I put lie for head, as I dey talk, so make go bring juju paper for me. Where Ijore wan bring, where Ijore wan go bring juju paper? Ijore dey craze. Na me know Ijore. Na me know am, I no know am. I no fit. Ijore feed me for 1 month. He carry me go club. Ijore never enter club since when he come Europe. Na me start to carry go club. 700 euro na I spend that night. Okwobokan. So una no know am. Una wey just dey come from Libya road yesterday, una dey say Mumu Iyore, Mumu Iyore, una be fool. Una hear wetin Iyore talk for here. He say no get wetin dey take man dey do again for him life. He no dey marry again. Why Iyore? Iyore wey dey preach for now, he dey chook am for kpekus every night now. Una say una prayer dey work. Ijore say no get wetin dey use husband take dey do, but you get rubber you. He dey advise woman wey dey for husband house. Ijore get rubber prick for inside your house. No be one, no be two, no be three. Wetin you dey use am take dey do? You dey sell rubber prick. Ijore say no get wetin you dey use husband dey. Who wan carry you? You mean you don expire? Your toto don expire. Your toto sickness dey inside your toto. Wan come carry sickness? Eh, Ijore. Ah, wa be Ijore wa. Now, my brother, mo na wait. You get where we dey go. You get where we dey go before we say. You get where we dey go. I fit come out five times a day today. I want make people come listen. As they call people now, make people come listen. As they know their house, people go. Say worry, Ijore. Now you carry prick me, no, yeah, prick na prick, no dey stand up again. A prick your wawu ne. As in you still put prick for us. Wait, my brother, one ask question. People go work, they not dey for house. Yeah, today na Monday. Today na Monday, okay. When I play the video now. When I play the video, when I listen, more greet person will come first. More greet person will come first before we plan. Hello. Na network, e go show you. You know say my network don strong. More dey go small small. If you don dey talk, we'll listen. More listen to you. The video long o. But I never play this. I never play am this 5 minutes since. Because na Okay, more listen. Okay, more. Okay. Pass. They marry Igbo people. Their children only four, five. They so much jene who way. Our mommy jole to other family of Igbo no. Una yes wa. You know the shame. Some of your Benin people marry Igbo people. Their children don reach five, four. Why you wey marry Igbo for 15 years? Why your own no reach three or reach four? You say you wan come talk for public now without no sense, verbally. You are a disgrace to your father and your mother and to the society. You are just a proper disgrace. I must tell you the truth. So, e get where we are going to today. E get where we dey go. Very soon we'll play that place. I'll go another place. We'll play wetin I wan play. Who is that person? Who is that person wey come so? Eh, na the same person say na network. Hello. Network, nobody go pick. No comot. Hello. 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 You no Hello, welcome. Welcome, sir. Hey, Atiti, how are you? I'm fine. God bless you. You are welcome. Amen. Atiti, I'm be telling you ever since as a brother. Please remove your mouth from Iyore, please. Yeah, talking to you. I want Which kind matter be this one? Make comot for here. I want you to put Ijore na person make dem wan comot him mouth for him mouth. Wetin dey worry Ijore? Before that descend on you, okay, why carry papi come, make papi come beat am? Papi dey for Wetin dey worry Ijore? You na Ijore puppy. The goodness of Ijore is very good. Shut up your mouth! E do good for you. Which good? Devil good. Wetin dey worry you? Why are you saying this one? Leave Ijore. Ijore is very good for us. You see, you say you dey foolish. You dey hide your voice, make dem no know you. You see how you stupid? You see how you stupid, idiot, you motherfucker. Ogun nwere ira bi ju ohun. Wa gbe o, o pe ano lalu he. Wa gbe gbe. Person may carry you 9 months, e no go better for the person. You carry your mouth, you dey talk, you no fit talk as a man. You no fit bold wey dem know say you dey talk. As I dey talk, so everybody know who dey talk. Who dey by well. Epa, Ogun ọwa gbe mẹ́rin. Uyi yore, sagin yore, lula lọ́dún ẹ̀. Ọkẹ́ àti sí, ọ sí òde, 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 you egbe. Useless human being. You come here, you come public. Fear not let you talk as a man to even fit talk, make people know they talk. Hey, yore, I'm at it. Ọgbóni sáwẹ́ kí hàn. Ọgbóni sáwẹ́ kí hàn, ó dé gbà wẹ́wà. Ó ní sáwẹ́ kí wà á gbẹ o, ṣàtòrú sí ẹ̀bùn náà ọ̀zọ́, wà ó wà. Edido ọkpa ya wu wa vbe Iyore gbalo. E last week ya wetin Iyore dey borrow wa dido nu ze yo ni sa. Wa salo abi pa ba. Ogun ọhun wa re yera bi ju ọhun. Ohun dan. If I dey here, me dey work, my car dey work. Me dey listen to any of them. I know say you dey for another session. I know say you dey for another session. Any of them wey you come here come misbehave, you carry me come up Ogun wa re ya hun. Abogi ogba. De kwe mu gba. Ọmọ na mwe bọ gbe bo ta do wa ya je ba ni mọ mi yere atọpẹ o, no na. Wa na atọpẹ gbe wa sa lo a. Hopeless non-entity. Now this kind useless, now this kind useless people now dey marry for house and dey send their wife ashawo. Now they disgrace us, we Nigeria, we Edo, we Africa. Una get wife for house, una dey send una woman ashawo, una hold pikin for house. You come here now, you no fit boss here as a man. You dey come here, come dey make atiti. Ogun ọgbẹ wọ Jesu sọ ohun dan, wa de ba wẹ wa. Obi, ogbe ni jọga bọrẹ picnic ya kọ fi. Ṣe gbọbi ọkan do, e jọga bọrẹ soya mi, soya beans ya feed wẹ. Bọrọ bọrọ family. Wa gbọ lọ sẹ ni jọ na ya mọ ẹkọ na obi abriba, igwa obi abriba, e Boko Haram mọ ẹkọ ni ju ẹ. The Sambisa forest. Wa salwa. If any of them come, you not give them chance o. All those people na non-entity. Until Iyore go, until Iyore go na Benin, go Edo, go Nigeria, go beg for forgiveness. Make them do the needful. Egbe Iyore the social media now. Na so you be. Yes, we no dey fear nobody. Area wa no. Until you go, until your family, Iyore number, Iyore mama na from my far village. Na from me, me wey dey talk so na from my village. For Udulaka na Iyore come for Ewega. Im mama, Iyore moso ya take government join wa ari egwa no bad wa ya area. Otu ya do e ma ari ege nu e. Very soon, if you Ewega self me me le no re wu ya. Okeke ni ya gbogba ga gbogba ne. A family as wa ya gbogba ga e. E gbogba ju gbogba ga e because a generation ni o ke la dia. Okeke ni ya bi obo ni amu ya ya buro. Uzuo. If I not give all those questions, fire down. That mumu fear no let her come talk because they talk like say one useless ogboni san wey dey Paris. Wow, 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 san ogi. Hopeless people, if I fire down, you dey your comment section. Okay, no problem, no problem. You know say they don't know say men just dey Atala dey watch me now because they know say na me dey give Ijore injection wey Ijore dey cry. E don craze. We dey, Epa, we all dey your back. We wan carry Ijore. Hey, listen to here now. Okay. Woman wey dey, wey e dey tell una say e no get wetin dey take marriage dey do. Now e go come dey advise una for live video una wey dey for marriage house. Una be fool. Egbe wa kun. Yan we ra mi we acha we me nwa. Ijore ye Emani Boya ke single mother do gungbi Ijore. So now make we listen to here. Make we listen. Make we listen. Ọ̀dà fún mi orí gbóná. Ó lè yẹ ìwà kí àárọ̀ náà. 25 years. They dey inside. They never divorce. They never divorce. Why you can't divorce your own for 16 years? Why you can't divorce? Because you no tell am the truth. Say you no get womb. You no tell am say they don carry your womb wey you pass Morocco road, enter road. Now wey we don know say you no get womb again, now you dey talk say, now you dey talk, now you know say no man go fit put you for house. Now make you dey talk say you no get wetin dey take man dey do again. Woman wey e know you reach house, na come describe it to us. But wetin me know say Esage Ladian Egbewe, when I come Paris, na make me no put my care for that kpekus. Esage Ladian Wewe. That be wetin me know. Now when mama baby girl come come out, he come talk before wey Iyore go dey talk. You saw those people wey pass Morocco road come. We no know say na Morocco Iyore pass come. Say Iyore carry belle for Morocco. Pikin come kpai for belle. The hospital wey for carry, wey dem for carry womb. Hospital dey Bissau for 80 Paris. Na Mohammed dem dey call the doctor wey carry Iyore kpeku, womb. When Iyore carry belle for Morocco, as he enter Paris, wey go chop, where for go chop Aduro Chris person, wey dey talk to the Aduro man, say he dey malad. The man dey smell everywhere. The whole where they dey chop Aduro dey smell. Now the man come ask am, "Ke palapa, ça va?" He come dey tell am, "Lapa lapa, lapa lapa." Now he come dey knock, he come knock the belle, "Lapa lapa, lapa lapa." Now the man come call police. As he call up police, he come call. Then they come carry am go. Doctor come go test am. They say pikin rotty for belle. Now they take carry Iyore womb. Till today, Iyore no get womb. Now, when we don prove am to the whole world say Iyore no get womb again, na now dey tell una say no get wetin the thing man dey do. Say he no dey marry again. If he no marry, why dey give una to another man? You go say una go marry. Why the woman wey talk am for public say he no get wetin the thing man dey do? Now you go come dey advise married woman. Minister, the married woman wey dey advise dem be fool. Una be fool. Which good thing una say Iyore dey do? Ogun ba be wey say no one. They me agbon wa wa una. They wanna wey say nana. Ogun ba. Iyore don talk to Ogun ba. Before I come dey do all those things wey come dey do so, say he go go carry okay come and go come dey help am. If not say they don lay curse upon am, una dey deceive, na me una dey deceive. Mo go bring the beginning of the Genesis. That man when he ask me question just now, I be wan ask am question. Na today you for know person wey dey call Atiti. Iyore don offend Benin. Wetin Iyore go do now? Now say, now I tell Iyore, Okpiaga gwale seri obowe, awe se ni ya idevi yeke, ya mi bene, ya hari we hari wa. Omari ma we mo tell no say. If they go punish you, if they go beat you, now make me, now Iyore come start to go dey find people come out for his house wey want to dey, make they say they do good. Who's good Iyore dey do? Ogiomba dey do good. Ogiomba dey do good. Now me tell am say, when Ogiye now, when the matter dey hot, e dey cost every day. Now I tell am, I call am. I be no wan involve, now I call am, say, "Iti ebono kwe, iti ebono kwe. Uwa be mi kune. Awe se no kwe, awe se no kwe. No ya calm down." Idevi yiki. Egbe mi na na, are eri egbe laja wo. Are eri egbe laja wa ya we mi na na. When I want talk for a matter, if I see how people dey cause, I go dey beg them. Wala o, owo kan e go agwan lo ba. Many people see am. Oh, e go agwan, o pa na ari e jo pa wa gume mi ebe ni. O ma ri ma wo mo tell no say, ari e ye do. This thing e mo bogbe o. That thing e ku e o. Some people wey know me, wey all of us be friends for social media, all of them come dey leave am. Who's good Iyore dey do? Person wey don check to Ogiomba, na dey do good for our land. In the normal circumstances, they're not supposed to dey, because say, because of we no get better government. Na make these people dey call. Wetin they no know, no fit kpai them. Wetin these people no know, no fit kpai them. It's just the truth of the matter. Wetin they no know, no fit kpai them. Who do something, eh? No mu ye, eh, ye kwa. Person wey no carry load, load no dey heavy am. So na Iyore carry the curse. Na the curse go follow. Those people no know wetin dey happen. The curse no fit follow them. Iyore no get good when e dey do for Benin. Me dey tell una today. E no get good when e dey do. Iyore do good before e check to Ogiomba. E no do good for anybody. Mona go bring the history. If the video bring am. Iyore never help himself finish. How much more say he wan help person? Iyore no do good for himself. Wey never do, wey never go talk say he no want to talk. Wey never change to Ogiomba. Iyore no do good for one person. Now wey don change to Ogiomba. Now say, "Em na gbon turn away." Now me even call am. When he call me, when I do first video for her, when Naija wa go put in with a monkey face picture, now he call me say, "Ah, tell me, when I will video now, now where?" When me ya we video now, marry picture, me ma swear ni, we me swear ni, wa. But dem know say na you I dey talk, na dem go put your picture. Now I say, "No worry." Now night around 12 o'clock, night they call me. Around 2 o'clock, night they call me for night. The first time when they call me, we don check to Ogiomba. Now I say, "Me no worry." I call all those people, they were fair, they might get all of the, they insult them. I can't go dey enter their body. Wala, the Suzu Suzy. Now only you boy, yeah, no call. Go reach Frank Omozua, na me settle Omozua dey curse Iyore every day. The first day, me with Iyore, when I collect Omozua for line, Iyore, I say Iyore go do one, go give am money. He give am 200 euro. He give for Frank Omozua 200 euro. No, Omozua no insult am again. I was happy they talk everything, but Iyore, you say na me you want to learn. Before you check to Ogiomba, who person you do good for, come prove am to me. But anybody Iyore no dey help nobody. Iyore never help himself finish. No, I want tell you, he just start to do good. I want tell you now. As he just start to do good, now say we no give you now. Na 400 money now. No be money. Iyore never do good, epa. Me so. As e be so, no curse again. You know, when I, you no curse anybody again. Just off you don't go. So say, e members come dey call me say, "Hey, Taiwo, Owa Bemiku." When I wan come out, when I wan come address the world, e hear what Owa Bemiku. Na so I dey talk am. They come, when I finish that video, now they come come, "Hey, Taiwo, Owa Bemiku." Me name Taiwo Owa Bemiku, why you no ba? I get weakness wey go come. Then my sister Ameze wey dey for Canada, America. All of them dey come that time say, "Hey, Taiwo, Owa Bemiku, Owa Bemiku." Egwagwan all over. You understand me? The day when I settle him with Eddie Murphy, wey go give Eddie Murphy 1 million. You know say after I don give Eddie Murphy 1 million, he wan take me shine. Now that time I wan start to come out. Now Osazo wey go now carry am put for line, come dey beg me for his house. Okay, now, Iyore, you no do one good for nobody. Before you check to Orioba, now when you don check to Orioba, you dey find wetin you wan take please people. Now you start to do good. When you say you dey do good, you no do any good. Orioba wey say no one. Awa. Orioba wey say no one. I be big Benin man. Hey man, you will go. Because if you mind set it be, no me ye hey hua. Now you dey look cause upon. Now you cause go follow. I'm a traditional man. Oyin. Ọmọ náà ká tó mẹ́, ọ kí wọ́n fi kalẹ̀ nínú mẹ́. So now, make we go. Make that man not come again. Say dey for call, he go come back. Make una press I like your thing now. EMP, like your thing. Press your thing. If you no fit press I like your thing, press your thing. Or press our shop. Yeah, my pion. Yeah, pion. Okay, mo go, yeah. My boss. You know, so go say, if you sign ma, if you sign ma, you know how many Benin people marry Esan? More than 30 years, they are still together. Now, when I discriminate here, Kafia, the one wey Benin people dey run leave now, go dey marry Benin woman for Nigeria, go dey sit down. Even people wey marry woman, even people wey they don reach Benin, if they don reach their Igbo land, they go marry Ugozi, they go marry Shiri. And so what? Benin men no dey do am. Benin men no dey do am. Last year, no be three women cry come out for YouTube. They talk say, "Mommy Yori, oda for them go, oya go yo, okwo me wo redo. Awale ya go yo." Why una no talk? Na Igbo na una dey see. Una leave them alone. Una dey do am, Benin men dey do am. All tribe don dey do am now. Yeah, the Europe women, ma please, yeah, so yeah. Now, when they dey tell you the truth, you why dey laugh now? Why you dey laugh? Èmi ni Ijore kìlẹ̀, àzìyàn yọ̀ mọ̀nà mẹ́mẹ́. Oh, really? No, I go up one. Oh, see this man. Ọyọ mọ̀nà mẹ́mẹ́. See this man, Ogbolo the sense. See this Ogbolo the sense. The Ogbolo the sense. Hey. Emi Ijore ya gun ana, oye mi frustration ọ̀la ẹ̀gbẹ́ ni. Kọ ẹ̀mí, ẹ̀mọ̀ rẹ̀ ìgbà wo ni ìwọ no dey complete for mass again. You talk anyhow. Man, wait. Man, wait. You know, They, they marry you four times. You born for anyone. You just they marry you. They marry you. Okwo na di ọmọ na bi ẹ nọ ma. Ẹ ṣe ti yọ ma. Ẹ ṣe ti yẹ anywhere ya wu awo ni o ṣe do. Ijore, which person you born for? Four men make you marry you put for house. Which one you born for for inside? Ogun gboya. No, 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 ibi na we, obi ene no wari e yo wa do no ibi na bu we. Una wait, una wait, wait, my brothers. Me dey press our shop now. Well, una share the video. We are not playing here. Ijore say Ijore, you dey make me dey vex. Ijore say he get sense. I dey tell her say my papa say Ashawo no know how to talk. Say Ashawo dey talk verbally. This one no sabi talk o. I wan prove Ijore in different form now. Una take know say e no get sense. Una take know say e no get sense. Una press our shop. Hear my pin, hear my pin. I want three people to press our shop. Thank you as you do. God bless you. More listen to this part. It's very necessary. Okay. It's very necessary. This part we want to play now is very necessary. I want people now. I want to tell you, say now, or ewe no lo, ibe, special child. You dey say me fine. Ijore wey dey tell woman make dem no give man money again. Ijore now dey tell us say na him dey give man money, but you dey destroy other people own. Because say Ijore get money. Ijore get money. Ijore no get money. Because you don enter menopause now. You don enter menopause. You know say you don be exhibit for the society. No man wey go gree put you for house now. Na now you come dey tell people the truth. Bloggers, make una carry this full video. Make una carry this full video. Anyone wey una go take for inside, make una dey take am. Women use Lampedusa take enter abroad. We get many hotel for Nigeria. Ijore, ashawo make you do. Wetin you get for Nigeria? You get hotel? You get filling station? You get anything for Nigeria? Ogun Ijore. Now, make we listen to this part. Make we listen to this part. You get money. Make we listen to this part. This video don reach 1 hour video. If you don reach 1 hour video, why continue? If you never reach, why cut am? If you don pass 1 hour video, make we just continue. Make we just dey do am dey go. Make we dey go. That don dey do am now. Yeah, they let Europe women, my please, yeah, say, yeah, say, we ain't mad already. They need to do am. Yoruba dey do am, Hausa dey do am. No be una dey talk am say, make we no dey go Nigeria, go dey marry again, make we dey marry for here. But you know say Europe women no dey please us. As Europe men no dey please Europe women. Europe men no dey please them. If you no please them, and Europe women no dey please man, you say make dem no go Nigeria again, say women wey dey for Nigeria. Because say they come talk am for Igbo people body now. Now you come dey support. But na you dey come and say Benin men no good. No be wetin Benin men see for Benin women, some of these women, Europe woman hands, na dem see where dem dey run dey go. No be where dem see where dem dey run dey go, where dem say dem no marry them again. No be dem see. I no want true man go somewhere. And if I true man go, the people say I be prophet, I think they don't start. When I take am lightly. And if you come answer me now, now you come prove their comment. I dey tell una say una say una go school. Una no get, most of una no get sense. And Ijore, e go any, you wey no go school. You wey no go school now. You think say na me dey condemn? Say because I no go school. Since when I don come this life, I never friend woman wey never go Europe, wey never go school. Na only you go and me friend for 1 month wey no go school. So, Ijore, now, you no reach level of my wife. You no reach the level. You no reach the level. Say, na you wan come dey deceive me, na come dey, you know people wey go fit deceive the mind. No be person like me. Ijore, I dey tell you now, say, any man when he put you for house, is when I start to prove am to men. All the old men wey dey call you before, all of them come dey run now. All the old men wey dey call you before. Whether Igbo, na Hausa, any tribe wey put you for house go any, na curse e carry. Generation curse wey no go finish for your own. And wetin I dey try to advise our some of our mumu men, no go carry curse enter your house. You no know whether the children wey God take bless you go come be footballer tomorrow, come be governor. Once you go marry Ijore today, you don carry curse wey go affect that children. So the best thing, no you try am. Ijore no get wetin he wan offer to you again. Ijore ST, Ijore no fit Ijore no get womb again. If na woman wey don born now, if you wan friend woman wey don born now, you say you no go born again, you put money for your head, una go marry because you don get children. No be you say you wan go friend Ijore now wey no get, e no get attitude, e no get boy. Oh, mama, person when he born Uke, when he born Odin, e better pass Ijore. Oh, no be Uke, oh, ma say Ijore. No be Odin, ma say Ijore. Agbon gbe Ijore ye webo. That man wey dey tell me just now say, wetin Ijore do? I wan tell you now. Ijore no do good for anybody once. Na when he don change to Oba wey they don lay curse for Ijore. Now Ijore wan take that one come take please Benin, some of this Uromi Romi. Now they do for. No be real Benin people. First thing, no be you get the money o. Donation money, no be Ijore get am. Ijore no get any work me dey go. How much more say he wan dey help people? Na 419. Ijore is a 419. Ijore na thief. Ojo mono mama. Ijore na thief. Ogun, Now, make we go. You get where we dey go today. I tell una say we go take for here because I dey cook. Una know say I no dey get patience dey take like this for live video. But this video, e get where we dey go when I listen to this video last night. You know, yesterday I go Black Big Man 500 platform. Yesterday, I come to say I want marry now. As I want to say I come marry, you dey come run, come out for evening, come dey do this video. Now me, you want come dey distract. Iyore no me HIV, yari result re. Go and bring results. Iyore no me HIV, yari result gima. I want you to come. A boy need a berry. Yoduko. Yo, ole. Ole ni. Ite we na yoduko. Te na we double barrel yoduko. Iya lo gbo wo yi wa re. Hello. Hello. Dey for there. Mo listen to this part now. Iya ma ga video now. Iya ma pay shower. Na moto. Na moto for you. Na moto. I don share am. Mommy don share am. Okay, thank you, Mama. God will bless you. Amen. I don share am. This woman, I too like you. Wait to say you marry me now. I don't marry you, but I love you. Kiss me for that one. Kiss me for that one. Kiss me for that one. Oh, the one make Ijore go cry. Oh. Yeah, so that dey funny, sha. Kiss me for that one we talk just now. Give me peck. Give me peck. Hypertension go carry Ijore o. So make una tap tap, make una tap tap. I beg you people, tap tap, shower shop. Make una shower shop. Make una press like your thing. Make una press una thing. Press your thing if you no fit press shower shop. Press your thing. Okay. Okay. Yeah, continue. Oh, mo go. Mo play here now. Mo na call people, come make people come listen to here. I think for one more than for the 30 minutes video when you do, I never play 5 minutes come on since. Iyore, why you dey fool yourself? You dey disgrace yourself. I didn't know say you be Chris person wey no get sense. And when I go look the paper wey you show me for when I come Paris, wey we wan buy something for supermarket, when you wan drop your paper, I see am say na malad. Or me wan Iyore. Na people wey no know you. All those one wey new pass Libya come today, na you go fit dey claim for. Iyore, person like you, me wey be illiterate wey no go school, I no fit put you for because you be curse. I'm dragging my way from poverty. I cannot drag myself into poverty. Any man that come and meet you, is the man is dragging himself to poverty again. God forbid. May God not let me drag myself into poverty. Person wey dem lay curse upon. If I ball, devil will punish you. Do you know the person wey dey talk to? Na me be Prophet Atiti, the new generation. Obonegbe wey negbo pa. You are crazy. Me, I no dey look Ijore like woman o. I dey look am like Izobo. Ah, gbagba, mo listen, mo listen to you, mo listen. I don dey do am now. Yeah, the Europe women, my place here. So yeah, say we ain't para away. Benin dey do am, Yoruba dey do am, Hausa dey do am. Iyesa we, Iyedo we, Igbo dey do am. I think I'm married. So far, no dey okay. Wa mi, ya mo mi, o ma na mi, o we were. That one no be problem. Hey, you. Who's better? Ijore. Listen, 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 listen. Listen when I tell you, the way God take example this life, when I just explain am to people today. Two things when e good no dey gather dey waka, then dey repair one, dey repair one. Na be mentality wey dey worry this our sister, for this our sister wey come do okpo. If you see better man, who's better man dey now? Come show me. Na your hand, Obama ya dolly me on my. That's why una remain, many of una remain single today. So, Ugwelin, I didn't know say you no get sense. You just come dey talk vagabond in the society. You dey talk bra bra. Like my papa talk verbally. It's a pity wey people will come dey listen to you. I only pick your video to come and disgrace you, man. Wetin you dey talk no go fit make me laugh right from day one. I wey no gba one person wey know person. Dem no say make escort person go outside. Oga so man you wey na shame take dey catch person. I will only come and tell you the truth. You are a disgrace in the society. That woman don, e don run. If you wan come talk, Ijore talk one something just now, say if you no see husband, you rest. For me, me your marry Ijore, no one good for inside. Ah, your character ogbuke. Your character, eh? Na shit, oto. Nonsense. For me, me you marry. For me, me you marry. Reach there now. We reach No be dem marry you, na you marry them. You be like woman wey born for four men. Wey no get respect. Condemn woman for inside Bible. If go I think say wait, Ugwuali, if you don't fit marry four men, wait, you don't put money for marry them. Yeah, na she dey marry them. Na you dey marry them. No be dem dey put money for your head. You no fit stay for four man house. Four man house. You be like woman wey born for four men. The useless woman for Bible. Wey dem take describe am for Bible, and you come useless for life. The whole state come lay curse upon you. Na you be that woman wey dey for inside Bible wey people no know. A E no pay me o. The foolish woman wey Bible describe for us. Na you go Elin. I want to make people dey understand now. Why you dey laugh, my brother? Why you dey laugh? Abi you think say Yeah. You think say I like No, you get wetin I dey reason. Ijore your marry for me. As in, ugly o. E no get the one wey e bring come out for inside that for me. E no dey. Anyone no dey. If I, na all those things na make me dey laugh. Where the four men no get character, meaning say na you no get character wey still dey worry you till dey go. If I must still leave character for inside. Ijore marry four men now. Like, you no see the, as you no see anything bring come out for inside that four men. Nothing no dey inside, nothing. No be say na pikin you see for inside now, no be say na this one you see for inside now. You no get wetin you see for inside. Me, as the man still dey marry woman, he go marry like three, four, as he don born for am. He get for inside. Ijore no see anything. Now, make we listen, make we go, make we continue, make we go this place, make we play this place, make we listen o. We don dey go now. We wan hit the incantation button now. We wan hit the incantation button now. Now we wan hit now. If we don hit the incantation button, we'll make pounded yam, we go hit pounded yam, then we'll start again. Eh? The ogbolo soup wey I cook, I will show una, we'll eat together, we'll continue again. Now, my brothers and my sister, make una do one favor for me, make una tower tap, make una shower shop, I beg, make una shower shop, make we get am to 10,000 before we hit the notification button. Before we hit the notification button now, make we tap. We are not, are we playing? Are we playing? We are not playing here o. We are saying the reality. We want our people to wise. Because some of our people perish because of knowledge. And that kind of woman, I'll call the advice you tomorrow. As a woman with the husband house, meaning you are foolish in the society. Now, this kind of woman, you wan carry your matter go give tomorrow. Woman wey say no get wetin dey take man dey do again. Now you wan go carry your husband matter go give tomorrow. Meaning you are a foolish woman in the society. You are a mumu. Let's go there now. Let's go there now. Let us listen to the incantation button now. Yama pay shower shop no get to 10,000. Yama pay shower shop. Woman, since when I was brought up and when my mama born me, wey teach me how to waka, the name wey, as my mama dey teach me how to waka, mama come dey call me the name when I grow come. Kege omomo kege, kege omomo kege, kege omomo kege. I never see am say woman go carry two man go bury ground. Abomination for the society. That kind of woman na go dey clap dey follow. Awo agbo obono bera, ogbo obono biye. Ijore no be woman. Ijore no be woman. Ijore come out today. You tell say I be woman. How you say? How you? Ogun ogbe Ijore na. Get ya okwo na. As in, you don go labor room one day, Ijore. You know how e be. You know how woman take dey born. Now, You dey call yourself. You dey call yourself woman. No, na girl, na lady girl, na lady girl, no be woman, lady girl. You no be woman. You no be woman. If you see woman make dey carry pikin dey go, you give am because you never enter labor room one day. Wetin this person write? AME, wetin take am mean? Your woman no more. Wetin take am mean? I don't know wetin you use am take me o, epa o. Okay, maybe he dey talk to himself. He dey talk to himself. I don't know. So now, make we listen to the notification button now. Since I was brought up, when my mama take teach me how to waka, they come teach me how to chop. You're a woman. They come teach me how to chop and then yam. Mo pick this person, come make this person talk to us more before we go. You don carry belle one day, you don carry belle. No, wait first, my brother. Make person come up, greet this person first before we go where we dey go. Epa titi oye kegbe wa. Wetin? Na this one be the problem. I no want to talk again. I go rest. Ah. He say since wey he start to dey waka say kege momo kege. Eh, na wetin my mama dey call me when I dey go with kege momo. Kege momo. Epa, we agbe mewa oga fada. No, if I say my mama dey talk again, I go enter house. E dey funny, eh? Tọmọ Salameze. Tọmọ Sa. Oh, Mama Bayo. Later, later. Very funny man, eh? Later. Na amen now I write. I say amen. He say Ogun go kill am. I say amen. Okay, God bless you, madam. I just hear. So, thank you, God go bless you. Now, my people, mo go straight to the point. As a mothers wey dey here, as a brothers wey dey here, mo go to the reality of the world. The way Bible describe am, Bible wey una dey carry follow body, you know say we wey be native doctor, oh, eh? We be Esun. Now, una wey dey carry Bible, let us go like this. I wan describe the foolish woman wey Bible describe for una, na I dey describe for una, na be this Iyore. When I look at her, since wey all of una born am, many of una don born, many of una na single mothers. I no know as una take care to single mother. May God bless most of una. May God bless most of una. We no dey na Iyore I dey talk to una, I no come talk to single mother. Una just see where woman carry two man go mortuary. Make una write yes if una don see am. If una don see am, I say una write, una go dey write the full person wey dey carry am go. Ugo Elin, una go say yes. Ugo Elin, yes. Make una write am. If una never see am, una still write am for there. No. Mo, we wan know how many people don see am for the world. Na question I ask. If una don see where, I know say na so so yes na go full here today o, because they don see am say na only Iyore carry. We wan know how many no go dey for here today. We wan know how many more no go dey here. Mothers, brothers, how many woman don carry two man go bury ground, go bury one, you come dey kiss one? Make una write yes if una don see am. Una go write yes go too plenty. But if una never see one woman carry two man go, no, such a name, am I near there? Am I near there? That kind of woman I go come dey advise person for public. Wey curse dey follow. Nebolele kiane. No wa we no wa woto. That one woman wey dey tell una now say you no get wetin dey take man dey do for life again. Na go come dey give you to man. Na curse na e wan give you. If person like you just give you woman and na curse give you. Ebomunwe. Ebomunwe do my many prophet to tie. He tell me no dey for. Any word I say, it must come now pass. Okay, let's go to the notification button now. If your sister no marry, it's none of your problem. Okay, obi gbe mare, obi gbe mare, obi gbe mare, obi gbe mare, obi gbe ma so bu wa te. Ah, ina mi ojo ekera pa. The problem go odo bi problem. Ya ri ki adeleke. Ekera ba ni we ka lo de na that ekera ba na you dey use right from the one. Ọrẹ ni. E ha me bo wa, e kero be ha me, e jere me bo wa. You don get am for inside house. You don get am for inside house. No go dey deceive people. Who you dey deceive? Na foolish women na you dey deceive. Wey Bible wey you dey carry take dey deceive people, you no know how to read the Bible now. You wey dey carry a image dey join Bible. Me wey no go school, me see I dey sincere pass you in life. You wey dey carry image dey join Bible. Now you go talk say you be Christian because say some of our people dey foolish. I no fit where my children dey, I no fit go put Jesus Christ people piece of there. I go only make sure ni baba gbasa iruna ni nano pia. Gbasa iruna ni nano kuo. So many people no get sense wey lack of wey dey say our people perish because of knowledge. Na me and you dey use that word for, and some many come no come get sense wey be mumu. Since when I grow, I never see where Toto dey feed Toto. Where I fit do it? Imagine, oga bi jori na ya ewe ipu no bun were de gboto be webu. But one no go to the women, one just face Iyore, one no talk to the rest women. But as I dey throw parable for here, who go learn, go learn. Who go say, I no dey for jealous. I dey tell person reality. I dey tell people the reality of life. And you got to learn and you got to listen. Okay, move dey go. Kera ba ma veki. The problem go odo bi problem. Ya ri ki adeleke ro ba no say 100 go view you one. Wait, wait, na you go and you no dey rake again. No man go come your side again. Ẹ̀yin lo. No man go put you for house. You are a curse. You are a curse to the society. Igbo people, they call am. When people, when I say Osun, everybody Osun. Igbo man only use you. He use you and dump you. Why you no fit come back, come draw Igbo man come out because say the day wey Igbo man dey come, he come see say pikin dey sleep with you, him first son. Na make Igbo man use the opportunity come take beat you wey you run go house. Of which you know, if na Benin man chop your money, you for don narrate am. Na only air, na you baff for me for Paris, you come narrate me o. Talk Igbo man wey take your money build filling station for Nigeria. Because say pikin sleep with you, now you no fit bring Igbo man come out. You wan tell people say you give me money take barb hair. You take me shine for the man. The man, him mama na bring am come from Nigeria wey dey barb hair. The man dey toast you. You go take me shine for am, say see your husband. Before we enter, you say this man, this boy wey get wey dey barb hair for here dey toast you. You say you trim me. You say why you trim my hair? Make dem for see see am say fine well well. You come give me 50 euro for hand. The boy come barb my hair 10 euro. As we come out, I come give you the 40 euro back. You say why I hold am? I say no, hold your money. No be say to happen. 'Cause I dey reserve since then. You take me shine for the boy Iyore. Me wey carry motor come your place. Na you dey, you no see me for narrow ground. If I dey talk outside, you dey say me be bebe. I just dey laugh, you say you no get sense. You dey say me I be special child. You wey don see me for ground. But you wey dey gum inside my body. You wey dey gum inside my body, no let me dey rest. If you put foot for ground, you put eri omu ya me go when you feel like you. No, that thing me baby now. It's also now woman wey born for me, na bring me come social media. But as e don bring me come, I go deal with una well well before I leave una for waste. So anyone wey see me go dey run. Na wetin I wan do na be that. So make we go to where we wan go. Make we go. Wait, wait, na you get my life for me. Ungbe marry, akwa re ba, kwa go bi gbe le se ne. Iya kwa re, kwa go bi gbe marry. Uni e ga re, kwa go to bi gbe yo go. Usi e ga re, kwa go bi gbe adere. Ah, why the tell matter? Yes. Iyore. Iyore, or Igbo man, na another person wife o. E get two wife, three women I don born for am for Paris. No be another man husband before. No be another woman husband before, na your own husband. The men wey you put money for head, they never throw away you for your life. They don throw away you. Na you put money for their head, no be they put money for your head. Na you come dey tell women for public say man wey no put money, man no put money for their head. And na you dey put man money, man, na you dey put money for man head. Na you come dey talk to our women say man no dey put your born for three men for man, born two men for men, man no dey put money for their head. When you know say na you dey put money for woman, for man head. So if I dey look you sometimes wey you go dey talk, I say, "Ona gele me man, ema no me lile here no me me man." The day people wey women start to listen to you, na that day they drop poverty enter their house. Na that day they drop curse enter their house. I must tell my people the truth. For my people to liberate away from curse. You are a curse in the society, Iyore. I must tell my people the truth now, make for comot for curse. Make they comot for curse. Make they not draw themselves go through curse again. The time when you know me, when you dey talk am, you never be Ogiyonba. You never say you know, you know say na you know how to talk. The devil never push you that time. So my own problem, my own no be problem. I know you 17 years ago when I come Paris, when I drive come Paris. Na drive I drive come o. Na my motor I use throw out before I comot for Paris. If you wan tell people now, you say I frustrate for Paris. Person wey dey come for Belgium, wey drive enter Paris. Na Spain here, na money I take buy fuel from here to Belgium. I dey come Paris, I dey come now, I stay for Paris. My exhaust cut. My exhaust cut, now I enter Paris, now I take see you o. Person wey drive comot for where you dey, e drive come Spain back, na e gog, na e frustrate. You know as person take dey frustrate. Person wey dey drive motor, wey drive motor come your place, e drive motor comot. Na be the person dey frustrate as you dey tell people go early. If I dey look people wey dey talk to, none of una get sense. E don reach when I take dey clarify people, make people know say you no get sense. Now, mo go, mo listen. They no press our shop. People don dey comot now. They no press our shop. Mo your rest. How many hours video? Mama, abeg, who dey there? Mo na look how many hours be this. Mo leave am for here like this. Since they no dey press our shop. Nobody dey around o. Nobody dey around. That man wey come ask me question just now, no come again. Say he just run for one first question. My brother, hello, my brother. Hello. Epa. Only one first question when I just ask that boy, just stop to take. Some people, he want tell me, he want come to say he dey for call. Ala! As in people may dey follow Ijore, me I dey see dem say, then as in whether they grow for house or I no know. Ijore don come out one day, na so your dream, na so you do this one, na so you carry cutlass, na so Ijore 419, you know you get laptop, you just dey do Yahoo, Ijore. Ijore dey do Yahoo 419. Ijore enter house, go find work, no dey use people head again. Make una wise up. Ijore no get anything for inside e head. You just dey use mouth take dey wash una, all of una just dey fall, put gbe, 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 some of them. Ah, God. Ijore, me, I hear say your sister dey, your own sister say, e be like say your senior sister, they say na Agboyima dem dey call her, as e still dey do ashawo for Paris. Till today. Ah, God. Till you come out for social media. You come out. Wait, first we say, I no wan talk to that girl before that. So that the first day when I see that girl for Paris, when Ijore come, call and say make come see his husband. The way the girl take respect me, na that respect I dey give am since then. When Ijore call am, because no be the same as the way Ijore call Agboyima say make come look his husband. Wey that girl come greet me, kneel down, greet me that very day. So that respect now dey give that girl. Since as they mention her name, that day I dey beg people for big man platform, make they leave the girl. 'Cause wetin respect me, I dey kneel down for domot. Say, ah, epa, domo bo here. So that respect now they give that woman, that girl. If you say you get money, you be landlady for Europe, your sister dey for rent. Your own sister, you say me dey for my brother house. Your sister dey for rent. Your sister still dey do ashawo now. Which money you come get? Which money you come get now, Iyore? You just dey brag. You are only bragging in the society. You know what is brag? You brag in the society. Mo go. Mo go. You. You see, I never go people. Ah, why the time? No. When you strong, you no see foolish woman wey no get sense. Mata no roi mata na Ijore. Mata no rugbe, ma zalokwa na Ijore. Na we dey talk. Wait, Igbo man no get women for house before. No be the truth we dey talk now. Say Igbo man don fit marry, he get woman for house. Why you come dey say we no dey talk truth? Again, no, man. Eh? Again, no, no. Ate mata no rugbe me Ijore ate mi ovi. Ijore tukwe zuwa. Okay, mo listen to here now. Mo listen to here now. Mo listen to here. Unu baba cho cho cho. Na me be your own I dey talk. Na me ni wetin dey there. Na mo bia na bia ya kpoko. A kpoko aka na. Na mo we ri to support a dream won yo pia. Bia no support a dream o. Okpi ene ni we wa mare ye ro ba ima. Ni ama iri oto. Ogbozan. That kind man, that woman need. When I tell her, go name my sister. You For how many years? For how many years, Ijore? Be encouraging you. That is the kind of Encouraging you. Okay, ogun, ogun, Ijore. The money don't go. Bano salo bua. Bano bua. When they go, when they go, Ijore. When they go, come on there. Wina, wina. 40 days, me go. Ah, oh, wow. Let's go into prayer. Amen. Ijore kwa. Because The prayer no I pray, ogi ọba, ogi ego, viva bola we gbe Ijore. The peace in we ame, the nika oku we kiyan. O me to te mata no rugwe, viva bola we, ogun ogbi Ijore na. All those dey spoil their name. If they go their country, they will marry. They will marry. If they go their country, they will make them marry. Igbo people, if una marry Benin people, if una see say the thing no sweet you, if una reach una country, una marry, who cares? Wetin go concern person? Na before person go say, "Oda for where you marry, okwo, no one gbemi." Go, go, go. We gu, nu we, be ne nu we marry, ro be ma. Welcome. Oturu pẹkẹ o, ẹ ti ṣoṣo wa. Ijore baba Olawegbe. Una hear wetin he talk for there? Ijore na egwu agbon a. Una, you know, I wan rewind and go back. Make una hear am. Yeah. Make dem hear am well. Ijore na, I hear everything, pa. Okay. Èmi ló pe àwọn ẹyẹ tí àwọn èmi ló pe àwọn èèyàn ẹ̀ yà í sọ́bà. Àwọn àlẹ́sùn náà yà fún ayọ̀ gbọ́. Yà gbọ́ ìwé ní ìwé ní ìjẹ̀wọ̀ ẹ̀wà náà fi ọ̀yà yòókù rí náà. Ẹ̀ náà gbọ́n náà ẹ̀ka ẹ̀ náà. That one na OG day system, OG day system. Who je we, who je gbo, who wa mo po wa, who je wi igbo. Obi ba ni ko le ba pa partition, yo le je ni edu. Uke wa ya le lo. Mona, wait. No be there, no be there, no be there. Ka wo bia no kine o. Me bia no no. Be ya poko. A poko aka na. No mu we ni to support dream, no no pia. Bia no support dream o. Yo ko gi gwa lo be de na. Go support your dream, he go back you. Go dey encourage you, go dey pray. Whose dream you get now? Whose dream you get wey man wan support? Go tell us the dream wey you get. I just tire o. You no know how to pray. To start with, you no know how to Person me no get home. Person, you no go fit born again. Which kind dream na person come get na for you? Okay, me man just dey there like Ijore Baba Olawegbe. Make the man just dey there for you like servant abi house boy. I no understand. Person wey get parents for house, person wey get brother, e get sisters. Make you go dey your life like that, Ijore, Ogun Ogun where? Because say we dey abroad, everybody now dey see MMA. This abroad, as e dey cause craze, I no understand. For so, Ijore, Baba Olawegbe, make you go Edo State, Arie Hotel do, Keniyana Bio, we are here. Make you go there. Make dem naked you. Make all the old women for Edo, make dem naked Ijore, Ogun Ogbi Ijore. No be say I dey Paris, I dey Paris. Na you get Paris, Baba Olawegbe. Na you get Paris.